Keimah ka min cu Daw Si Hnem a si. Cozah nih hmun le hma kan neihmi hi nan inn ṭhet u law nan hmun hi rak kan ap u tiah an kan ti. Taya zung zongah taza an ka cuai i voili ka chuak cang. Atu hi a voi nganak hi thla ni 12 ah hin chuah ṭhan ding ka si. Atu August thla ni 12 ah hin chuah ṭhan ding ka si. Mah cun kan rak neihnak a sullam cu mah ti hin seh. Ka nu ka pa le ka pa hi U Ṭial Or a si i U Ṭial Or hi hlaphet tuahnak dingah an rak pek. I mah an rak pek ahcun Cawbuk Okatha te nih an pek i pungsan ṭih zong an chuahpiak i lopain khunh zong an rak kan pekmi kan si. Macun kan van hngah i tlawmpal kan hngah in khan ka nu kha damlo ruangah a pawpi a cancer i sizung ah kan umpi i a thi. Mah a thi hnu in kum hnih hrawnghrang kum thum hrawng hi kan tuah khawh lo tikah chaklei ah U Bawi Biak timi hi nangmah tu hi vai kan dum le kan ram te hi kan tuah khawh rih lo caah rak kan hngah piak chung ka nu a thih caah tiah kan ti. U Bawi Biak nih hin a hngah. Mah cun kannih kha mah tiin kum hnih kum thum a van hngah in khan kannih kha kan van pehzulh ṭhan ve tikah hlaphet kan cinmi zong horha a tam tuk tikah a nung kho lo i zeidang zeidang pawcawmnak caah a ṭha hnga maw tiah a kenkip hi kan cin i a kenkip hi vai kan tuah i atu fangvoi le mai le zil hi cu kan cin pengmi si i sau deuh pawcawmnak caah a ṭha la tiah atu hi laphet le arfi pe le sipit apple hei ti mi cun banhla zong sachuma ti bantuk a phunphun tu hi kan cin lio a si i kan mitsur hna cu tu hi an ṭha ngai. Arfi pe zong atu hi an zam ngai i zil le mai lam cu chim hau lo kan ei tuk hian chin ti zong a tlai. Kanmah caah cun a vei na tiin kan pum pawcawmnak caah atu hi kan i zuam cuahmah lio a si. Nanmah bantuk i laphet coffee laphet rak cinnak caah license neimi a dang an um ma? An ting hnga ma? Mah kha cu hawi ca vei kha cu a ruah awk ka thei ve lo. I kannih hi cu hika lei vei ah hin cun kanmah lawng hi hlaphet ca i a veimi hi cu kan ser. Hlaphet ca i pekmi hi cu mu kanmah lawng hi kan ser. License cu zei phun dah na neih hna cu? License hi pongsan ṭi an kan pek i cu pin ah Zeitik kum ah dah? Kum thong hnih le kum li ah an kan rak kan pekmi kan ser. Hlaphet tuahnak ding in pongsan ṭi an kan pek. Ma cun lopan khun hi kum ruk kum thong hnih le kum ruk ah lopan khun an kan pek. Mah i an kan pekmi kha si tikah hin atu ah hin kan nih chung cu zei kan zaangfahnak tein hong kan ting hlah u ti hi kan duh. Zaangfahnak tein hong kan ruat thiam ko. A hlanpi ummi kan si i ca zong kan neih ko caah hin rak kan ngaithiam u ti kha kan duh. A dangdang ah tah zei pawcawmnak in dah papin rianṭuanmi nan si? Atu kanmah cu ṭawngtu kan si. Lothlomi kan si. Hiti ṭukṭak fangvoi ti bantuk mai em ti bantuk kan cinmi tete kan zuar i mah te i paw ai cawmmi kan si. Cozah rianṭuan zong kan si lo. Nan dum a hmun hi zeidah kau? Zei hika dum chung hna i inn hna khi um i zei bantuk inn dah si? Khi khi chak i inn khi. Chaklei khi kan nau le inn rak dum rak kan cawnghpiak u tiah kan rak pekmi hna an si, kan ṭhenhmi hna an si, dum hngaktu ah kan rak chiah hna. Cu kan dum hi eka hnih le datama samriat si. I a hlan i an rak kan pek dan ahcun ca chung ahcun eka hnih le datama sawmriat tiin an ṭial ko na tein hika hmunhma ca hohmanh nih an zoh lai lo, an khenh lai lo an rak ti caah ya ya ka pawl nih atu vai nan i kulh khawh ning zat in i kulh u law i cing u tiah an rak kan timi kan si. Zeidah cozah sinah chim na duhmi um? Cozah sinah zaangfahnak tein kan hngah zungzalmi le kan um zungzalnak inn a si ko caah hin hong kan hrawhpiak hlah u law zaangfahnak tein ee rak kan pe ṭhan ko u timi kha ca ka duh hna. Inn dang zong kha kan nei hlei lo i maka te hi kan inn si i inn hlang tein ummi kan si hna caah hin arte zong kan zuat, dum te zong kan tuah inn te zong hi kan tuah caah zaangfahnak tein rak kan hrawhpiak hrimhrim hlah u. Zaangfahnak tein ee ko u law ṭhan ko. Khoika in rami dah nan si? Kanmah hi lungding in a ra lungding in Laiva ah Simanking ah a ummi kan si i Laiva Simanking in khan Hakha ah rak rami kan si. Inn kan hlang. Nan pa cu zei Ka pa hi a hlan ahcun vei ah Semyong ah vuanṭhan a rak si i kum 60 a tlin in khan pensen a ngah cang. Pensen a ngah hnu in Hakha ah a rak i ṭhial i inn a hlang inn kan caw kho lo. Mi sifak kan si caah inn kan nei lo i inn vei mi inn hlang tein mi inn tang te ah a ummi kan si. Mah caah cun zaangfahnak tein inn le lo zong a ngeimi kan si lo caah kan hmun le kan hma te hi cu zaangfahnak tein rak kan pe hram ko u tiah kan in nawl hna. Cu Simanking hlanpi ah hin inn deu te hi kan sakmi si i mah hi inn te ah hin lam simanking an tuah i lam an cawh lio zong ah hin ṭhengmawng pawl le vei kha kan inn te ah hin a riak i kan inn te in lam a comi an si. Kannih nih cun lam te an van cawh le vei ah kan hmunhma caah lam a um i lam a pem i tiah kan i lawm tuk hringhran i atu ahcun kan ngaihchiatnak si zaangfahnak tein kan ngaihchiatnak hi rak kan hnem hram u tiah upa pawl kan nawl hna. Inn an kan ṭhehpiak le an kan tuahpiak si ahcun kannih cu inn hlang kan si hna tikah umnak zong kan nei lo i khua chung zongah inn a neimi zong kan si lo. Mah caah khan zaangfahnak tein hong kan ṭhehpiak hna hlah seh ti kha kan duh. Cucun an va ṭheh sual zongah kannih cu umnak kan neih lo tikah plastic te le vei lo tein maw tiva horkua hna ah kan um ne kun hnga. Inn a nei lomi cu mah ti bantuk i um cu kan hau. Cucun mi um lonak ah tlangpang hna ah khin va um kan hauh ding khi a si caah hong kan ruahpiak thiam ko hna seh ti kha. Mang ko kan mah zong nih hin mu cozah nih hin mah hi an tuah lai ah hin ram ṭha tho ko nih kan duh. Kan duh ram ṭhancho hi kan duh. Rak kan hnih hna hna seh law kha kha hi. Hna la kan ṭhenh hna la zuar i kan hmunhma zuar i duh paoh i vei kha kan siang lo. Kanmah zong nih kan zuar siang fawn lo. Nuhmei ca le inn nei lo caah cun kan sian ko. Alaka in pe hna u kan ti hna seh law kan pek ko hna lai. Natein va zuar i cuti in kha khan ti kha cu kan siang hrimhrim lo. Cucu an tah pah ah a man chuak pah tanak si cu. Ah, si zong cu a va si men la thei ve hlah. Kei kha ka um lo. Ka ṭapa lawng um tikah minung hi a thei hna lo. Mah i meṭan pa pakhat nih a chimmi cu mah hika hmun hi ka ṭa ah hin kawitawk timi a um. Kawitawk te hmun si i an tuahnak a sau tuk cang zei ruang ah dah kan tahpiak hna tiah an rak ti tikah ziah cozah nih tah u an kan ti cun kan tah pei a hau cu a sau zongah kan tah hau cunglei nawl kan ngaih hau a ti caah a tahmi si. Natein pakhat cu hiti a neimi hi cu rak kan ruah thiam awk kan.